Ben tornati amici di Gran of Gamers, eccoci su Warface, stavolta in modalità competitiva, aiuto, questi stanno subito già sgravati, aiuto, vabbè, facciamo il giro del qua che è meglio, niente, siamo a multiplayer, ecco, bella figura, vabbè ragazzi, questa è la prima partita multiplayer che faccio, la faccio con voi, è carino, è un po' legnoso, vediamo un po' se, è forse così, forse, forse andavo meglio, però, sì, certo, forse ci prendono da dietro, diciamo, è un po' legnoso, però sembrerebbe fatto abbastanza bene, perché non ci posso salire qua, perché c'è uno che mi sta già a sparare, ok, eccoci, questo mouse, come mi fa soffrire, guardate, praticamente questi ci hanno l'uso qui, come succedeva, su quello che io ti vanno a fare il dominio, tutto resti perché, perché, oh, ho ammazzato uno, che lì, oh, e il secondo invece mi ha ammazzato, vabbè, niente, questo gioco, ricordo, come avevo detto l'altra volta, è un free to play, e per essere un free to play veramente, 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 ho fatto benissimo, oh, guarda un po', guarda un po', non fa più lo stronzo, oh, c'è stato l'advento, non si sa mai, non si ci ha preso qualcuno, ma, si è preso, ah, l'ho ammazzato, o mi ha ammazzato quest'altro stronzo, vabbè, ce sta, stiamo qui per fa quello, proviamo a riennare sopra, vediamo se ripriamo, sto stronzo da su, questa, questa pizza, sì, l'hanno presa, ah, ce ne stanno due, vedete, si sono messi lì, praticamente, e niente, come qualsiasi partita multiplayer, ci stanno sempre le squadre dei camper del cazzo, e, che voi mi fa, guarda, ci hanno chiuso qui, io sono entrato a partita iniziata, ora, già stavano così, questi, ecco, ho ammazzato lui, ma ho ammazzato quello del dietro, nel frattempo ha fatto il giro, cioè, è fantastica sta cosa, non ce fanno uscire, questa, vedete, è un epic fail, praticamente, un fail annunciato, purtroppo, perché sta squadra mia, figlia mia, non esce da qua, io ammazzerei pure i miei, forse per me, uno lo siamo riusciti a ammazzare, vediamo un po' se riuscimoci, no, avevo fatto doppietta, brutte merda, avevo fatto doppietta, rispagniamo, rispagniamo, io ogni volta che vado qua sopra faccio una rinaccia, meglio vincere, lo stanno, quasi quasi, ma chi, tu, fa, fa, annarli a cercare, no, non avevo visto il cecco maledetto, va, guarda sotto, guarda, cecchi maledetti, qui è pieno, sempre, guarda, è una cosa incredibile, è incredibile, intanto io mi studio la mappa, io che sto a fare, vedete, sta partita solo perché voglio studiarmi la mappa, non è morto, ma l'avete visto, ma dai, ma dai, voglio studiarmi la mappa, insomma, nel frattempo vi faccio vedere il gameplay, cioè, se però non riesco andando avanti, che cazzo di mappa mi studio, giusto? questo l'ho rivellato, non mi do, aiuto, no, è lento, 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 lento da morire, eppure ho messo al massimo quasi la, vedete, però sono i tasti che sono proprio lenti, lenti in corpo, speriamo che, vedete, guarda tanto ci mette la, a me, a me va sederato, allora, facciamo la prova, per non dire che no, è una cazzata, è realistico, per carità, cazzo, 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 ciao, stronzo, no, come si fa, ah, V, corpo a corpo e V, guarda quanti sono, sono da solo, ho capito, non si sa come sono messo, eh, in graduatoria, ah, ho chiesto, grazie, 9 kill, vabbè, 19 morti, come prima partita, niente male, devo dire, dunque, no, non funziona il mouse, scusate, non funziona il pad, quindi sto gioco col pad ancora non è possibile, comunque abbiamo regolato, c'è la possibilità, vedete, adesso, non rimane fissa la, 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 la mira, e quindi non rompe abbastanza il cazzo, quindi tutto, ne giovano soprattutto i movimenti, i movimenti, bene, è seccato, no, è questo, ma porca puttana, ma perché io non guardo mai a destra guardaria qualcuno, comunque, niente, la mappa è sempre questa, non so perché abbiamo durato a giocare su sta mappa, vabbè, ce ne stanno altri che spero di potervi far vedere, altro round, mi ha fatto un tempo, molto, molto lento, mi ha laggato una maniera spettacolare, vero, oh, non è morto, no, scusate ragazzi, eh, muo' si però, mi ha fatto un asce dietro, venivano a fare spawn killer, l'altra parte, che cazzo c'è questo qua, insomma, salisci su, no, porca puttana, pensavo di saltare da arrivare, ragazzi, un M4 contro un fucile a pompa, non c'hai scappi, vabbè, vabbè, vengono sullo spawn, che merda, vedi, quando ci mettiamo, quanto ci mettiamo al capillo, chi è, chi è da amber qui, detto in francese? La scivolata si fa con F Non si è salvato la vita che la scivolata da qualcuno No vabbè ma questo mi è uscito a farire al culo E dai Guardate Ma per qui me mi rimette Madonna Fammi salire pure a me Dano merda Do stai? Morì Ehi fu Siccome immobile Non è che la cosa non è fina Non è che la cosa non è fina Oh è che il porco Mi sono andato io Mi sono andato io Ecco X ci abbassiamo del tutto Beh Ogni tanto soffre di qualche piccola micro lagma Rene out Rene out Ok Ho visto uno ma Eccolo qua Ah belli Mi nasce quello che non cura sto gioco Io devo soltanto prendere la confidenza con l'arma Oh cazzo sono caduto Questa merda Questo ha preso confidenza con l'arma Ecco sì Questo sì Questo proprio Guarda come l'avevo messo seduto Eh Arriviamo da sopra Dai su Yes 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 Esta merda Dove stai Dove stai No Porco mondo Prima io Prima io Rimanete sotto Voi dopo eh Mi piace mettere qua Perché Mi devo camperare Dove fai Io non so Buono Mi devo ancora imparare le mappe Tante piccole cosette Che devi fare Fatto bene Anche Guardate Guardate quando cammina Finalmente si vedono i piedi Anche in questi giochi Così Non venite più a fare i stronzi qua Com'è La deve essere sveglia Eh Oso Cecco State in culo Cecco Io ti vengo a prendere Ecco Ecco Mi ho preso E ora ti vengo a prendere E ora ti vengo a prendere E ora ci stanno ragazzi I mazzi Non me lo cani Ti vengo a prendere Ceccarello Vieni un po' Cecchius Cecchius Merda Merda Camp Dove stai Cecchius Ti vengo a cercare Lo vedi Cecchius No Ma che merda Su Guarda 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 Sta merda Goto Che sei morto Goto Sta merda Finita Camper Del cazzo Ciao Stronzo Guarda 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 Dai Sto cecchino Ma Rutter Cazzo Mr. Park Me l'hai sfondato Eh C'è nessuno Che sale Yeah Sali Va Come on Come on Come on Raffan Do you want A salir Da qua Qui c'è Stanno Amici Uppelala Mi passo da qua Preghiamo un po' Da nostra Nappa Ciao Stronzo Dov'è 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 Là dietro Cazzo Eh Vabbè Parco Dieci No Ah però Sei morto Mi godo E va Come godo Fammi salire Sopra Quanto C'è Stanno Cicchi Per cazzo Vabbè Voi Voi Siete Pogu'è E poi Da passare Cazzo Ok Cicco Ragazzo Stai Ha bello Dove pensavi Eh No Portana L'oskifu Zasbúi L'oskó Oh Ah ecco da l'è passato prima di una merda Si conoscono tutte le mappe Stanno sempre tutto Beh non mori Ma ti ho sparato un pieno petto La riga l'avete visto la X sul petto Porco puttanocio schifo Dai Fargo su io Vai su te Vai Vabbè Eh la gueto Non si accompagna scusa Stavo per sparare Vabbè Pazza Partito riproviamo un'altra volta Attenzione alla nano lag che c'è Aspetta che faccio il giro Posticino C'è nessuno? Verrà qualcuno? Senza raura Senza timore Buttato una granata tanto per buttarla Preso ragazzi Come parte bene questa di partita Doppia Doppia kill signori Non succedeva dal 1981 Ma fai salì? Posso? Ecco Vedi Per colpo di un Cristo De muretto Un Cristo De muretto Eh Sto sta Non è niente No Mi hai buttato la magappa Guarda che bamba Di merda Che so Quando non te trovi Quando non ti trovi Con sto cazzo Un cazzo di muretto Non capisco se sto rispondendo Qui E' una cosa ancora Per via della beta O sarà sempre così Perché sennò Prevedo stragi A lungo A rotta di collo Proprio No Dite no Io dico De sì Sì o no Devo ricordando Stando E qua Niente regà L'avete visto voi La X rossa L'avete visto Io penso Di avessi Ciegato O di una vetra A vegole Dai Fammi montare qua sopra Vediamo un porto Da una mano Sali su Quante volte L'hiamo fatta oggi Ma sempre sta mappa Devo giocare Ma fatemi capire Ma vi piace proprio tanto Ok Andiamo qua sopra Grafica bella Sì sì Sta la fascia vostra Ah quando ti avvicini Vedi come fa Altro che lag Peggio Quando ti avvicini A un orlo C'è stato tanto amore No Ho visto blu Scusa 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 Crepa Stronzo Mi volevi rinculare Piestro No No Non è morto Non era morto Ma ha detto Kills Ma che era un altro Sono due Vabbè E' altra La pia No Puttana La vacca Finito di cura La vacca È anche spagnola No Del culo Questa De cavallina Qua Ma te lo dottico io Per l'anno Alla sola Oh Porca puttana Non è morto Adesso sì però Non è stato sveglio manco lui però Se volete Lo potete giocare Tranquillamente Senza spendere una lira Tanto è che abbiate La pazienza E la decenza Così da Del là Sì Ops Ma l'hanno seccato da sotto Mi sa che non l'ho ammazzato io Eh Mi sa che no Guarda quell'altro Porco due Questo qua davanti Vabbè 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 Manco posto di Ti ho beccanato Sto il dito come me Oh Ecco punto L'avete visto Io no È apparso dal Da nulla Praticamente Buttarci Sua questa merda Che è No Sì Che è Che è Che è Paccata al cazzo Sono scappato Sono scappato E tappi al cazzo tu Sono scappato Vabbè regà l'avete visto pure voi Spero no Gli ho sparato a bruciapelo Ma non puoi non essere morto Guarda questo Questo è morto subito Ma che è Ma che vi comprate con sto pay to win No dicevo questo è un bel gioco Che non è pay to win È un gioco che se volete Avete la pazienza di giocarlo Guarda vedi guarda 2 kill Tac Tac Ehi E quello Ah mi mancava il terzo stronzo Che sta tutto il tempo lì Come te vengo proprio a cercare E ti vengo a cercare Mortacci de te Vabbè 10-13 Stavolta devo dire è andata meglio Però che vi dico ragazzi Se vi piace insomma sto gioco Spolliciate Scusate Adesso se vi piace sto gioco Voi obbiate Voi scaricate E ci giocate Dicevo se vi è piaciuto Sto gameplay Se vi ho fatto ride Se vi è piaciuto anche Come è stato fatto Quello che vi pare Mettete un bel pollice in su Se non vi è piaciuto Mettete un bel pollice in giù Oppure commentate qualcosa Ma mi raccomando Iscrivetevi E fate iscrivetevi A questo canale Votandorio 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 Al mondo tutto quello che ha un inizio Ha anche una fine